Qaanaami aalisarfiusoq issileruttorpoq. Kissaallaatissaqarporli qaleralinniarnermi ukiuni kingullerni ineriartuinnavippoq. Nunnertartaajaa Aalisarnerullu siuariartornera allarluinnarmik peqquteqarpoq. Piniartut ima pisassakitsigaat allaat nungutaaratarsinnaallutik. Ukiuni kingullerni piniartutut inuussutikkerriit nungulluarnajaaq unikkaaginnanngorluni. Qanorooq Avanersuarmiit imaqarnerusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allamik sammisaqaqqaassaagut. Kommune Kujallermi isumaginninnikkut sulisussaaleqisoqarmat innuttaasut ikiortariaqavissortut sumiginnarneqartarput, saaffiginnittartullu ilaat ikiorserneqanngitsuuittarlutik. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut ilaat Sten Rachlew inunnik isumaginnittoqarfimmiit sumiginnarneqartut ilagaat. Saaffiginnittaraluarama kisiannili angusaqassanangali anisarama. Qitinnik diskoskolersimik. Sulisinnaajunnaarnersiutiniit ineqarnermut innaallagissamullu akiligassat isumaginnittoqarfimmiit aqunneqartut kukkuneqartuartarmata saaffiginnissutigiuartarsimagaluarpai. Oqarfigineqartarama sulia ingerlavoq. Kisiannili saaffiginnikkaangama akissutseqarneq ajorput. Oqalorujuttut, oqaasipiluit, nuanninnginnami tamakku saaffiginnilluni tusarlugit. Inunnik isumaginninnermi siunnersortissaaleqisoqarneratigut saaffiginninniartarneq ajornaatsuinnaanngitsoq innuttaaqataasoq oqarpoq. Saaffigigaluarlugit peqanngitsuaannartut. Sulinngilaq aqagu imaasippoq akissuutit. Kisianni peqanngittaraq. Tamakkuinnaanngillalli. Saaffiginnikkima uungakassuutit. Tassani saaffiginnikkima tassaniissanngilat uungakassuutit. Nuuteqattaarujoortoq pisarama. Taamaasilluni angusaqarneq ajorpoq. Ilinniarsimasut amigaataapput. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi isumaginninnermi siunnersortitut ilinniarsimasut arfiniliinnaagaluaramik marlunnik ilaneqarsimapput. Socialrådgiverit. Taakkua amigaataanerat ajornartorsiutinut pissutaasoq inunnik isumaginninnermi pisortaagallartoq oqarpoq. Nalineqanngitsutut una tamakkerlugu, inunnik isumaginninnermi siunnersortit, ilinniarsimasut amigaataapput. Taanna soorunami aamma Kommune Kujallermi atuuppoq. Arfinillit amigaatigaarput. Sulisut aamma allat amigarluinnalersimagaluarput. Tassa januaarimi naatsorsoratsigit inunnik isumaginninnerup iluani tamani inuit arfineq-pingasut amigaatigineqarsimapput. Sulisussarsiornerlu iluatsikkiartulersimammat sullissisut arfinilinnik ilineqarnissaat iluatsissinnaasimavoq. Sten Rachlewikkitut ittut iluamik ikiorserneqartalernissaat neriorsuutigineqarpoq. Inunnik ataasiakkaanut tunngatillugu imatorujussuaq oqaaseqarsinnaatitaannginnama. Kisianni una neriorsuutigisinnaavara maannakkut sulissutigivarput sullissineq soorunami pitsanngussasoq. Aamma ulluinnarni taanna sullissigiuarparput sullissineq pitsanngorsarnissaa soorunami. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ajornartorsiutit suunersut oqaatigiumaneqanngitsut pissutaallutik januaari naalersoq inunnik isumaginninnermut pisortaq tunuartinneqarallarpoq. Taavalu Inughuit Nunaannut hauginnariarta, tassa saaginnariarta, maani piniartuuneq piffissami qanittumi oqaluttuaannanngorsinnaavoq, Qaanaami piniartut ilaat taama oqarpoq. Aarrit, nannut, qilalukkallu qangatut piniarneqartartut sakkortuumik killilersugaapput. Atisaralugillu nerisaraagut pisassiissutillu naammanngillat, piniartoq isumaqarpoq. Novembarimi una pisarput. Mamarut Christiansenip aaffattani suliarileruttorpaa. Taanna killilersukkat pingaarnerit ilaasa tuugaangi niaqortaalu. Qaanaamimi 83-inik siorna aaffattassaqarput. Ukiumut pinngitsoornaannguarpassi qimmillu inuillu neqiggaat. Aarrilli pisassiissutaasut naammanngillat. Qimminut nerukkaataalluartarsimagaluarput. Killilersuilernerullu imaluunniit pisassiissalernerup 2006-imi pisup kingorna piniartup angallatai qimmit nerukkaatissaarutalermata ikilingaatsiarsimapput. Mamarut 18-it tungaanut qimmeqartarsimagaluartoq maanna 13-inik qimmeqarpoq. Kisimiinngilarli. Qimmeqaratta qamaakkaliamik najorluarneq tassanngaakka ikittuaanngaanniit qimmertaqalersoq iiarlugit. Angallatit nerukkaatissaaleqinerup kinguneranik ikiliartuinnartut piniagaq alla aamma sakkortuumik killilersugaavoq. Qaanaami nunaqarfiinilu Hiorapalummi Qikertanilu piniartut tamarmik ukiumut arfinilinnik nannuttassaqarput. Ukiullu qulit matuma siorna killilersuisoqalermalli pissutsit allarluinnanngorput. Nannunniartoqasseeqqamangaarami qangaluunniit nannunniartuutuaqqamaallunga nalulerigaa. Alloortuikkullugit. Killilersuineq eqqutinngikkallarmat piniartut aalajangersimasut piffissami aalajangersimasumi piniarsinnaasarsimagaluarput. Neriharallugit atisariatsigut uagut amii tunisarinngitsugatsigit maani qaqutigut tuniqartariaq. Piniartullu piniaqatigiitillutik atisassatik naammatsiniarlugit agguaaqqissaartarput. Maani neqikujortai piiarlugit. Siamaugaangamik nanoq agguataaqattaraat siamanngorlugu amia. Qilalugarniutima. Piniakkattaaq pingaarnerit ilaat Qilalugaq killilersugaasut ilagiinnarpaat. Qaanaamili aamma nunaqarfinni immikkoorluinnaq piniarneqartarpoq. Uagut qilalugarniarattartugut piniartaalerput. Ilaqqarmi aamma kisiartaasoq qaannamik nauleqqaarlugu kisianni. Tamannalu ilaatigut peqqutigalugu Mamarut pisassaqarnerorusukkaluarpoq. Killilersuinermi. Ajokiarnaggatut nuutinngitsuugatsinnut. Piniartutut atukkat taamaatsillugit Mamarut Kristiansen siunissamut isumalluarpallaanngilaq. Ukiuni kingullerni piniartutut inuussutissarsiuuneq nungulluarnajaaq unikkaaginnanngorluni. Karl Kristian Kruse, hej Nahuanai. Hej, Kim. Tassa Qaanaameeqqammerputit, uani piniartut Mamarut Kristiansenitullu inissisimasut qanoq isumaqarfigaagit? Tassa taamatut ernumateqarsinnaanera tupiginngilara aamma piniartuunerup massakkut inissisimanera isumut qanimut takoreerlutigu aammalu ataatsimeeqatigisaarnerit malitsigisaannik massakkut inissisimanerminni ernumateqarnera paasilluarsinnaavara aamma kinguaariinni nikinnerannut piniartuunerup ullumikkut ingerlaginnarsinnaanera ernumateqarnera taanna paasisinnaavara kisiannili tassa piniartut kinguaaminnut nagitseqqiisussanik taanna tunniussaqarnissaat kisima apeqqutaassaaq. Naalakkersuinikkut isumaqatigiissummi illersorneqassasut allassimammat. Tassa kisitsisit takussagaanni 50 sinnerlugit ukiullit piniartuunerusarput. Immaqa uani ilanngutassiami taaneqartoq tassa oqaluttuaannanngoriartornissaa akuerineqartariaqarpa? Tassa naalakkersuinermi isumaqatigiissummi oqarnittut pingaartinneqarpoq illersorneqarniarlunilu piniariaatsit qanganiit ingerlanneqarnerat taavani illersorneqarnissaa kisiannili inuit najugaqartut taanna tunngavilertussaassavaat pissutigalugu massakkut piniartut taavani inuutissarsiuteqartut qiviaraanni piniartunngortartut ukiut kingullerni ikittuinnannguit isertarnerat taanna siunissami taanna ernumanermut tunngaviusoq takusinnaavara. Kisianni qanoq isillusi ikiuutissagassat piniartut ikiliartorput? Tassami uagut oqarsinnaanngilagut piniartuussapput. Kisianni inuit massakkut aamma aalajangiisinnaassuseqarnertut malillugu piniartukkormiuugunik allaagunilluunniit kinguaamik ilinniarnissaannut kaammattuinerit malitsigisaannik piniartut massakkut ikiliartornerat taanna agguagivaa. Tassa aamma imaattoq uani amerlanerusunik pisassaqalernissartik naatsorsuutigisinnaavaat? Tassa ukioq manna qiluartassiissutigineqartoq Qaanaamut tunngatillugu amerliallanneqarpoq 18-inik. Kisianni taama ukiup siuliani pisarineqanngitsoortut aamma nuunneqartarnerat taanna amerliallaataasarpoq aamma aarrinut. Kisianni nannut taakkua ajornartorsiutaapput. Ja. Uterfigeqqissavatsigit. Ataguli sikumukaqqaalaariarta Qaanaami piniartuuneq siunissaarutilersutut isikkoqaraluartoq akerlianik aalisartuuneq akilersinnaaleriartormat aalisartunngorlaat arlaqarput isumalluartoqarporlu. Issersuup ataani kialaassagaanni kissartut tunngassaqartariaqarpoq. Qalaheq Satoranap aalisaqataatalu illuaraaniippugut. Sila minus 25 missaani issippoq. Aalisartullu piniartuunerup inissisimanera ilisimaarilluarpaa. Piniakkat maani aningaaseriitigineqarsinnaajunnaartorummata qilalukkat eqqaatinngikkaanni taakkua. Illuaraq qamutinik sanaajusoq Qaanaap avatinnguani kilometerit pingasut missaanni ungasitsigisumiippoq. Qalaheq aalisartut arlallit allat assigalugit tamaaniippoq. Ningittakkallu nuanneqartariaqariarlunga. Qaleraliillumi akigissaarput. 17 kroner 50 kiilumut. Akilerluarsinnaava? Ima piaqarluartaraanni. Aalisarluartarsaa aningaaseriitigeqattaraat. Qalaheq Satorana piniartut allat assigalugit qaleralinniarnermut ikaarsaariarsimavoq. Qaleralinniarnerli ima nutaajutigaaq peqarfiit Qaanaallu avataani imartaq suli maannamut misissuiffigineqarsimanngitsoq suli nalunaarlutik. Taamaattumik imartangaatsiarsuup misissuiffigineqarnissaa neriuutigaa. Qaleraliumiit taakkua amerlagigut naniviit nanineqarpata tassunga eqqaanut aalisariarsinnariaratta nalorninngilluta. Aalisartuunerinnaq piniartuunerinnarlu akilersinnaanngimmat qaleralinniarneq aprilimi uniimigaangat aamma allamik saniatigut isertitaqartariaqartarpoq. Turistitikkaangata aamma aalisannguersaarnilunga turistiliaqataqartartunga. Aamma tinnilu tassani tikkikka. Qaanaap eqqaani imartarujussuaq misissuiffigineqanngitsoq Naalakkersuisut illoqarfiit avannarlersaannut januaarimi tikeraarmata anguniarusunneqartunut ilaavoq. Aalisartorlu tamatumunnga neriuuteqarluarpoq. Suliaqarnissaminnik isumaqatigiillutik timitalersuillutillu pinissaat neriuutigigaa. Imartangaatsiarsuup tassa Qaanaap avannaatungaaniittup misissuiffigineqarnissaa isumalluarfigineqalereerpoq. Qaqugu aallartissuaq misissuinissaq? Tassa Qaanaamiinnitsinni ataatsimiititsinni saqqummiupparput Qaanaap avannaani kujasinnerusortaani imartat misissorneqanngitsut aalisarnikkut periarfissaalernissaat siunertaralugu misissuiffigineqassasut. Taannalu massakkut maani Nuummut uteriarnitsinni susassaqartut ataatsimeeqatigisavillu pillugit qaqugu pinissaanut aammalu soqutiginnittut maani attaveqarfiginissaat tullinnguuppoq aamma Qaanaarmiut peqataanissaat soorunami pingaaruteqarpoq tassani suliaqarnermut ilaatissallugu. Una tunutsinnut assiliaq takoriarutsigu imartarujorujussuuvoq. Qanoq ersaritsigisumik neriorsuisinnaavisi ilumut sumi imaattoq misissuissallusi? Tassa maannakkut ilisimaneqarnera killilerujussuuvoq, pingaartumik ukiunerinnaani aalisarneq massakkut ingerlasarpoq. Taamaammat aasaarnerani piniakkat najuttarnerat kisianni taanna uniffiginagu aalisarfigineqarsinnaasut inuutissarsiornikkut ineriartorfigineqarsinnaasut pillugit misissuisoqarnissaa soorlu siorna assingivaa Tunumi misissuinerput. Tassa neqeroortitsigut misissorusuttunik misileraarnermut taallugu taakkualu aamma isumaqarpunga periutsit atorsimasavut iluatsilluarsimanerat aamma maani avannaarsuani atorsinnaavagut taamatut iliuuseqarneq. Sumi misissuiffigissagassi una asseq eqqarsaatigigutsigu, suut misissuiffigineqassappat? Tassa maannakkut Upernaviup avannamut killeqarfianinngaanniit avannamut imartut misissorneqarsinnaasortaat taanna misissorneqartussaassaaq. Aamma aalisakkat suut pisuussutsit tamaani aalisarneqarsinnaanermut periarfissaanersut misissorneqassapput. Aammalu kisianni ajornartorsiutit ilagisaat tassaavoq immaqa naqqata misissorneqarsimannginnera nalunaarsorneqaranilu massakkut aamma taanna oqariartuutigineqarpoq misissorneqassasoq. Tassa ullumikkut atortutigut siuarsimaneq aallaavigalugu 3G atorlugu itersusersiuineq immaqa naqqanik aamma pisinnaasut taanna neriuppunga iluatsissasut. Kisianni uagut susassaqarfitsinni tunngasuni aalisakkat pisuussutigineqartut taavani misissorneqarnissaat maani suliarineqarpoq. Tassa aamma aalisartut imatut neriuutigisinnaavaat inerniliussamik saqqummiinissarsi qaqugu? Tassa massakkut angalasimanitsinni inerniliussat tassa aalisartut aalisarnermut ikaarsaarnermut tunngatillugu suut aporfiunersut oqaloqatigisimavagut, taassumalu malitsigisaanik taavaneeqatigisimasugut KNAPK allallu Naalakkersuisut taava ataatsimut eqqartussavarput alloriarfissagut. Maani uagut KNAPK aggersassallugu oqariartorfigereerparput taakkualu maani. Suu, taava uani Naatsorsuutigaara inernerisai aammalu siunniussat pillugit avammut saqqummiussaqarumaarluta qanittukkut. Qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Tasiilami suliffissaaleqisut atuarsinnaanermik allannissamillu sanngiiffeqartut pikkorissarneqarnerat iluatsilluarpoq. Taamaalillutik suliffissaaleqisut 16-it februarimi ilinniaqqinnissaminnik periarfissaqalermata suliffissarsiortuujunnaarnissaminut qaninnerulerput. Pikkorissaqqittussat immikkut ilinniartinneqassapput ilitsoqqussaralugulu oqaatsinik ilinniartinneqassallutik. Siunertarineqarporlu inuussutissarsiuteqalernissaminnik periarfissaqalernissaat. Ilinniartitseqataasoq Aapia Abelsen oqarpoq. DR-ip aallakaatitassiaa nuannarineqarluartoq Sporløs, tassa periarfeerussaq, nunatsinni inatsisitigut ataataqanngitsut sammillugit aallakaatitassiortussanngortoq Nuuk Ugeavis allappoq. Ataataminik ujaarisaminik nanisisimanngitsumik pisortaniillu ikiorneqarsimanngitsumik inummik peqataasussarsiortoqartoq aaqqissuisoq Maria Nyborg Andreasen oqarpoq. Saaffiginnissutit peqqissaaruteqqinnaarlugit suliarineqartussaapput. Nalunnginnatsigu misigissutsinut attuumassuteqartartorujussuusoq aaqqissuisoq erseqqissaavoq. Peqataarusuttullu sporløs@dr.dk-mut imaluunniit 81 81 54 54-imut attaveqarsinnaapput. Taavalu allarluinnarmut saaginnariarta. Syriamut eqqaaniittunullu ikiuutissanik nassitsisoqaqqittussanngorpoq, tamanna Londonimi ataatsimeersuarnermi eqqartorneqarpoq. Syriami sorsunneq sakkukillinani ingerlateqqinneqarpoq. Sorsunneq ukiuni tallimani sivisussuseqartoq manna tikillugu 250.000-it inuunerinik naleqareerpoq. Tamannalu ilutigitillugu nunarsuarmi naalagaaffiit siuttui Londonimi ataatsimiipput. It's pretty incredible that as we come here to London in 2016, Tupinnaqaaq maani Londonimi 2016-imi ataatsimiinniitsinni nunami tassani inissisimaneq piviusumik ajornerulersimammat Syriamilu naalliunnerit annertusiartuinnarput annikilliartoratillu. Inuit millionilikkaat qimarrapput. Taakku amerlanersaat nunanut eqqaamiusunut Libanonimut Jordanimullu. Naalagaaffiit killiit akisussaaffimmik tigusariaqalerput. Nobelip nersornaataanik nersorneqartoq Malala Yousafzai isumaqarpoq. Many others. So that support is really needed because on one hand we see that countries in Europe and around the world are not welcoming Syrian refugees. But then on the other hand, they're also not providing enough support to the refugees that are already in the countries like Jordan and Lebanon. So it's important that we provide support to them. We do enough funding, we do enough funding in education especially, because how can we think of a brighter and recovered Syria if this 700 Qimaasut meerartaannik 700.000 pallillugit amerlassusilinnik atuartitsiniarneq immikkut ajornartorsiutaavoq. Without education, what can we do? Because without education, who will rebuild the country? Ilinniarsimanngikkutta qanoq iliorsinnaavugut? Tassami ilinniagaqarsimanngikkutta kia nunarput iluarsaateqqissavaa, kikkut eqqissisaasuussappat? Ilinniartitaaneq pisariaqartipparput, Syriap pisariaqartimmatigut. Uanga inuiaqatinni niviarsiararpassuit nukappiararpassuillu atuarfissaqanngillat, pingaartumik Syriami. Ikiuiniarnermut atatillugu nunarsuarmioqatigiit siorna 60 milliarder koruunit aningaasaliissutigissallugit neriorsuutigigaluaraat ikiorsiissutit tamakkerneqanngisaannarput. Uranit pillugu inuiaqatigiit taasisinneqassappata tamanna nunatta karsianut qanoq naleqassava? Inatsisartuni ilaasortaq Atassummeersoq Steen Lynge Naalakkersuisunut taama apeqquteqarpoq. Uranimik piiaanissaq pillugu innuttaasut taasitsinneqaqqaarnissaat Atassutikkut qineqqusaarutigisareerpaat, maannakkulli uranisiulernissamut amerlanerussuteqartut akuersissutigereerpaat. Inatsisartuni ilaasortat akisussaaffigivaat siunnersuutinik qaqitsissallutik. Taava taakku Inatsisartut aalajangiiffigissavaat suliat qanoq naammassineqassanersoq. Tassunga atatillugu Naalakkersuisut unissaasinnaanngillat, taamaallaat tassa Inatsisartuni aalajangerneqartut aallaavigalugit suleriuseqartussaallutik. Taamaammat ernumaginngilara siunnersuutip siumoortumik itigartinneqarnissaa. Taavalu allarluinnarmut. Anaalerivissiorneq nalliutiinnaleqaaq, meeqqerivimmiut aqagu anaalerivissiornissaminnut piareersartut alakkarterpagut. Meeqqerivik Puiarmi meeqqat piareersaleruttorput. Nappartamik qalipaallutik kiinnatillu qalipannissaannut aqagumut piareersarlutik. Aqagu anaalerissagatta. Totalt meget maling. Naasuliortuuguma. Qilanaartoqarporlu. Suna qilanaarivisiuk? Anaalerissiornissaanut. Nappartaq aqagu anaaligassartik qalipappaat. Aseroraangamikkit dronninginngortarput aamma kunngi. Anaalerivissiornermi pisarnertut atisalersortarput. Suussavisi? Uanga Elsa. Uanga Qimmeq. Qimmeq, qivittoq. Taamaalillutik aqagu anaalerivissiornissaminnut piareerput. Bye. Alutornavipput. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, silamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq, unnussiorluarisi.